Häerzlech wëllkomm alleguer. Dir hutt bestëmmt déi 3 flott Videoe gesinn, déi mer mam Chef vum Fëschdepartement am Cactus, dem Michel Gallo, zu Yerseke an zu Scheveningen an Holland opgeholl hunn. Wou kënnt de Fësch hier, dee mer am Cactus-Rayon kafen? Wéi nohalteg ass dee gefëscht ginn? Wéi ass et mam Klimachangement? Huet dat Inzidenzen op de Fësch? Gëtt et es nach genuch? A wéi eng Inzidenzen huet d'Energiekris op de Präis? Wéi ass et mam Bien-être animal? Dat probéiere mer alles elo mam Michel Gallo ze diskutéieren an deenen nächste Minutten. Misch, gudde Moien. Gudde Moie Camille. Wéi huet et sech da mat der Nohaltegkeet am Fëschdepartement am Cactus an wou gitt der de Fësch siche fir esou gutt ewéi méiglech nohalteg ze sinn? Jo, am beschten, wa mer vu Fësch schwätzen, schwätze mer vu Frëschheet, dat heescht esou no wéi méiglech. Natierlech Lëtzebuerg, dat ass net ëmmer esou ganz einfach, dat heescht lokal ass e bësse méi schwéier, obwuel mer lokal, ech schaffe mat Fischzucht Urtal, dat ass just iwwert der belscher Grenz do uewen hanner Wäiswampech, déi Forelle fir eis ziichten. Dann hu mer natierlech de Schneekert, deen Plat préparé fir eis mécht. A wa mer nach e bësse méi wäit ewech ginn, wat fir mech nach ëmmer e bëssi entre guillemets lokal ass, dat ass dann eis Reecherer, déi ëm Charleroi leien, dat heescht op 100, 150 Kilometer. An da si mer schonn op der belscher Plage? Jo, dat sinn dann 300 Kilometer. Ob mer elo ënnen Südholland huelen, d'belsch Plage, och Nordfrankräich, wou mer Fësch hierkréien, dat sinn dann 100 Kilometer weider. Gutt, dat geet da bis an d'Bretagne an och dann ebe e bësse méi exotesch. Exotesch heescht, wéi wäit gitt Der do a wéi wäit muss ee goe fir qualitativ héichwäertege Fësch ze fannen? Ech soe elo zum Beispill, wann ech d'Beispill vum Thon huelen, do muss mer op Sri Lanka, vue dass mer de Yellowfin Thon maachen, dat heescht Albacore, Et gëtt och rouden Thon, deen et an eise Géigende gefaange gëtt, mee do sinn d'Quoten extrem streng gereegelt an dat huet och präisméisseg ass dee relativ deier. Da komm mer schwätze mol iwwert d'Aart a Weis, wéi een de Fësch ka fänken. Et gëtt jo d'Aangel, et gëtt dat wat ee Petit Bateau nennt. Wat ginn et do fir Ënnerscheeder an wat mécht dat herno op der Qualitéit aus? Mä mir ënnerscheeden am Prinzip zwëschent enger artisanaler an enger industrieller Fëscherei. Industriell huet elo näischt onbedéngt mat eis ze dinn, dat sinn éischter elo wierklech grouss Fabrickschëffer, déi méintelaang ënnerwee sinn, déi fänken, u Bord verschaffen, afréieren an esou weider. Do gëtt meeschtens d'Liewensmëttelindustrie domat gefiddert. Bei eis ass et éischter elo dach déi artisanal Fëscherei, mee déi geet och relativ wäit. Dat heescht, do hu mer och Héichseefëscherei, wou mir awer am Fong d'Fangeren dervu loossen, well dat Schëffer sinn, déi awer, ech soe elo mol, 10, 14 Deeg ënnerwee sinn. Dat heescht, dee Fësch ass awer da scho méi, huet scho méi Deeg um Bockel wéi en aneren. Dat heescht, ech. Mat Risenetzer och, wou se och de Buedem genau, wou s de, wou s de Buedem futti mëss, wou s de Läichgrënn futti mëss. An dat muss et net sinn. Mir maachen haaptsächlech, ech schaffen am léifste mat Küstefëscher, déi op verschidde Manéiere fänken. Dat kënnen och kleng Schleppnetzer sinn, keng Grondschleppnetzer, dat heescht, déi fëschen am Fong zwëschen zwee Waasseren, wéi een dat seet, entre deux eaux. Dann schaffe mer mat Laangnetzer, dat si Kimenetzer, wou d'Fësch sech mat de Kimen dra verfänken. Am Prinzip kommen déi Fësch ëmmer lieweg eraus, wat wat ganz gutt ass. An dat, wat ech ganz gär hunn, ass d'Pêche à la ligne. Dat kann ee wierklech ganz wäit spannen, wéi s du just gesot hues. Mir hunn effektiv an Holland, schaffe mer mat engem Fournisseur, dee mat engem Fëscher zesummeschafft, dee mat sengem Boot erausfiert a just Baach an Zander mat der Aangel fänkt. Du bass elo schonn eng Zäitchen derbei an hues och materlieft, dass et soss nach an dem Ärmelkanal zum Beispill méiglech war, Fësch ze fannen, deen een elo net méi do fënnt. Freet ee sech natierlech, u wat läit dat? Do läit et dann no, un de Klimachangement ze denken. Jo, ech hunn viru 27 Joer, also dëse Mount sinn et 27 Joer, datt ech am Fësch ugefaangen hunn. An effektiv, do hu mer ganz vill aus der Manche kritt. Also mol e bëssi, déi Schëffer sinn in England eropgaangen, e bëssi Dänemark eriwwer an esou, mee mir hunn de Gros hu mer vun do kritt. An am Laf vun de Joren hu mer gesinn, datt dat changéiert huet. Ech soen zum Beispill wéi Pulp, dat hu mer an Nordafrika hu mer dat déi Zäit akaaft, gefrueren. Haut ass dat kee Problem méi, haut kréie mer Pult aus der Bretagne, an zwar d'ganzt Joer duerch regelméisseg. Mir gesi souguer Dorade royallen, déi laanescht d'englesch Küst gefaange gëtt. Dat heescht, Dorade royale ass awer e Fësch, deen éischter dat méi waarmt Gewässer léiwer huet. A mir gesinn op där anerer Säit, dass natierlech eng Partie Fëschzorten, wéi Sole oder esou, dat ass méi schwéier ze fänken. Dat geet un natierlech bei deene klenge Liewewiesen, déi am Waasser schwammen, Phyto, Zooplankton, déi si ganz temperaturempfindlech, sichen dat méi kaalt Gewässer an alleguer natierlech déi Predateuren, déi schwammen hannendrun. An dat heescht fir d'Schëffer, si mussen se och méi wäit siche goen, méi Opwand, méi Käschten? Jo, richteg. Ech mengen, zumools am Moment, wou mer d'Energiekris hunn, wann ee weess, datt esou déi mëttel Gréisst vu Schëffer, wou mir schaffen, déi brauche sou 4 35.000 Liter de Mount, Jo, wann déi erausfueren a mat hallef eidele Kallen zréckkommen, dat heescht, da rendéiert dat sech net méi. An och, dass, do gesäit een einfach, dass och vill Leit do net méi motivéiert sinn, wahrscheinlech och finanziell net méi kënne stemmen an dann ophalen ze fëschen an hiert Boot verkafen. An da kënnt de Fësch elo op d'Schëff. Wéi geet et do weider? Wéi gëtt en do verschafft? Mä am Prinzip ginn d'Fësch, déi op d'Schëff kommen, déi ginn, entweder gi se um Schëff gebotzt, wat emol virkënnt, oder si komme ganz einfach direkt an d'Äis. Dat heescht, gi gefaangen, ginn gebotzt an d'Äis geluecht an da gi se an deene verschidden Häfen dorëmmer, dat heescht, wéi dat ass an der Belsch ass dat Zeebrugge oder Ostend, an Holland hu mer déi puer, wou mer, wou mer kennen, Dat ass Frankräich, ass dat Boulogne-sur-Mer, wat déi gréisste Plattform, de gréissten Hafen aus Frankräich ass. Déi ginn do ofgeliwwert an da gi se verkaaft. Wa mer dann iwwer d'Frëschheet schwätzen, déi Schëffer do, déi sinn zum Deel bis zu 14 Deeg schonn ënnerwee. Dat wëll awer elo net heeschen, datt de Fësch drënner leit. Du hues gesot, et ass e bësselche wéi mam Dry Age beim Fleesch. Och dat, de Fësch hält sech, he? Jo, komm, ech soe sou, ech vermeiden op Schëffer ze kafen, déi wierklech elo 14 Deeg ënnerwee sinn, well ech mengen, d'Frëschheet, also d'Qualitéit geet bei der Frëschheet un. Dono geet et d'Fangtechnik, wat, wat ganz wichteg ass. Mee wéi gesot, dat loosse mer, also 14 Deeg, do wëll ech näischt dervu wëssen. Mee déi, déi Schëffer, wou mir mat deene schaffen, ass wéi de Mann mat der Aangel, dee geet e puer Stonnen eraus, mee dat si Schëffer, déi bis zu zwee, dräi Deeg erausginn. Mat deene schaffe mir. D'Killkette gëtt duerno och respektéiert, dat heescht, aus dem Äisback geet et souzesoen direkt an de Camion an op Lëtzebuerg. Jo, oder bei d'Zwëschenstatioun beim Mareyeur, dat heescht, deen e verpickt Oder eben verschafft, filetéiert. An och dat kann een op zwou Aart a Weise maachen, mat engem richtege Fëschmesser oder mat enger Maschinn. Dir hutt vu béidem? Deelweis hu mer vu béidem. Zum Beispill Wäissfësch, do bestinn ech wierklech drop, dass e mat der Hand filetéiert gëtt, well et eng Textur vu Fleesch ass, déi e bëssi wéi Schwamm ass a relativ vill Waasser ophëlt. Waasser ass éischtens, wann et dono d'Waasser erëm ofgëtt, ass et natierlech eng Perte fir eis oder fir de, fir de Client och. Op där anerer Säit, wann e Fësch mat Waasser voll ass an et geheit een en herno an d'Pan oder esou, dann hält déi Textur net méi zesummen, deen explodéiert an der Pan. Op där anerer Säit hu mer en Saumon zum Beispill, dee gëtt maschinnefiletéiert, wou mer einfach gesinn, do mécht den, dat mécht keen Ënnerscheed, ob dat elo handfiletéiert oder maschinnefiletéiert ass. An da beim wäisse Fësch gesäit een och heiansdo an de sozialen Netzwierker Fotoe vu Parasitten. Da sinn d'Leit natierlech mol direkt erféiert, wa se iergend esou e Wiermchen do an hirem Packaging gesinn. Dat ka virkommen, ne? Jo, dat ka virkommen. Do ginn der natierlech direkt der vill dervun aus, dass et Qualitéit ass, dass et schlechte Fësch ass oder esou. Mee et huet am Fong absolut näischt mat Frëschheet ze dinn. Dat ass en, op Däitsch seet een Fadenwürmer sinn dat. Anisakis, Nematoden, an dat geet am Fong vu Robben aus. Iergendwou, ech menge siwwenzeger, achteger Joren oder esou, se ass verbuede ginn, déi Robbebänken sinn an der Zäit sinn déi bejot ginn, ofgeschoss ginn an déi wuessen a wuessen a wuessen. A wann de Fësch sech dann de Küstegéigenden nähert, komme se a Kontakt mat deene Larven. Déi Larve kommen iwwer d'Exkrementer vun den Robben an d'Waasser, de Fësch frësst se, oder kleng Déieren, déi se friessen, an de Fësch frësst eben dann d'Kriibsen an esou Geschichten. An dann entwéckelt sech de Wuerm am Fësch, also am Gedäerms, pardon, am Gedäerms vum Fësch, deen am Fong de Wiert mécht. A wann dee grouss genuch ass, da geet en duerch d'Daarmwand duerch a manifestéiert sech am Muskel. Jo, mat deene Fournisseur, wou mir zesumme schaffen, déi maachen dann de Filetage op Liichtdëscher. Dat soll dann de Filet duerchliichten. Natierlech d'Problematik, déi mer heiansdo hunn, ass wéi en Do, dee relativ déck ass, vun décke Kabioen, oder wann s de eng Lott hues, déi relativ dicht am Fleesch ass, ass et schwéier ze gesinn. Och ka mol de Wiermchen déi nämmlecht Fuerf wéi d'Fleesch hunn an dann, jo, natierlech de Client doheem, wann deen dann an d'Pan geheit an dem Wiermche gëtt waarm, e kënnt eraus, dann ass natierlech, ech ka verstoen, dat ass natierlech en Eekel. Du réits de Leit duerfir och net onbedéngt, datt se solle wäisse Fësch als Sushi iessen? Nee, dat géing ech net maachen. Op d'mannst, oder vläit eng Kéier virdru fréieren, dann ass keng, keng Gefor méi op jidde Fall. Ech soen och ëmmer zu eise Leit, wann ech gleeft, wann ee freet fir Sashimi oder oder Tartare oder esou Geschichten, wat se réi iessen, proposéier aner Saachen. Ech mengen do hu mer wéi den Thon, do hunn ech ni eppes dra gesinn, oder geziichtene Fësch wéi Doraden, wéi wéi Saumon, ech hunn do ni Parasitten dra gesinn. Ech war selwer mat derbei, wéi déi kleng Schëffer ukomm sinn am Hafen. Do kënnt dann natierlech vill Fësch u, mee et kënnt och esou Eng Këscht un mat all deem wat nach esou am Netz war, Eemeren, Plastik, Netzdeeler an esou weider. Mä déi Analysen um Fësch fir iergendwéi erauszefannen ob scho Plastik-Rëckstänn, vun deene gëtt jo vill geschwat, och kinnten am Fësch sinn? Nee, esou Analyse maache mir net. Mir maachen natierlech reegelméisseg bakteriologesch Analysen oder emol heiansdo chemesch Analysen, wa mer gesinn oder e Verdacht op iergend e Problem hunn, ech soe wéi Polyphosphaten oder esou. Mee eis Fournisseuren schaffen net domat. Mee jo, ech mengen, op där aner Säit muss ee soen, wat mer méi Knascht an d'Mier erakéieren, wat op där aner Säit dat, wat mer aus dem Mier huele fir z'iessen, och net ka besser ginn. Du hues elo dat professionellt Aen op de Fësch, hunn ech och gesi wann s de mat denge Produzente raussichs, wéi e Fësch dass du gären häss fir deng Clienten. Wourunner gesäit een, wourunner richt een, dass e Fësch net méi gutt ass? Mä ech soe mol, et brauch een net onbedéngt Spezialist ze sinn. Wann e Fësch schéi frësch ass, Mengen ech, do kann en Amateur, dee kuckt e Fësch, a wann dee schéi blénkt a schéi blénkeg kloer Aen, du hues d'Saach vum Riche gesot, dat heescht de Fësch am Fong richt no mir, net no Fësch. Wann e bis ufänkt no Fësch ze richen, dat heescht, dann ass e Problem do. An am Rayon ass en natierlech ëmmer frësch. Et kann een en och afréieren, wann net grad am Rayon derbei stoung, datt e schonn eng Kéier agefruer war. Jo, richteg. Wat ech awer net onbedéngt, wéi soll ech soen, elo dem Client wëll roden, Mir ginn all Dag beliwwert. Mir kréien all Dag frësche Fësch, wat och fir eis gutt ass. Dat hu mer virun enger Zäit elo agefouert. Soss hate mer e puer grouss Arrivagen d'Woch an dat hu mer elo ëmgestallt op all Dag Arrivagen, datt d'Leit éischtens, wéi gesot, dass mer keng Rupturen hunn, op där aner Säit natierlech och keng Perte. Dat heescht, wann s de Perte hues, dat ass och erëm eng Kéier net méi nohalteg an esou weider. An duerfir soen ech, mir hunn all Dag frësche Fësch kafe kommen. Afréieren ass esou eng Saach. Ech soen, e Produkt, wat schockgefruer gëtt, dat leit am Fong net. D'Problem beim Fréieren ass eben, ech mengen, wann een eng Fläsch Waasser an den Tiefkühler leet, déi kristalliséiert Waasser, dat heescht, doduerch explodéiert se. An dat geschitt dat nämmlecht mam Fësch, dat heescht, d'Zellen explodéieren an de Fësch verléiert am Fong Goût an e verléiert och un sengem Jus senger. Dat heescht, dee Moment, wou en et deet, dat heescht, da geet dat alles fort an et huet een éischter méi en dréchent Produkt, well et eeben, wann et net schockgefruer ass, braucht eng Zäit, bis et am Kär oder am Häerz déifgefruer ass. Mir sinn zwar ëmmer méi, mir mussen ëmmer méi mënner stoppen. Ass genuch Fësch do? A wa jo, wéi ass de Präis, wéi ass d'Evolutioun do? Bah, ass genuch Fësch do? Et ginn jo all Joer Quoten festgesat. Elo sinn an Island ginn d'Quoten ëmmer vum éischte September bis den 31. August. Do huet ee elo gesot, also gesinn, pardon, datt d'Quote relativ, zum Beispill schon de Cabillaud, dat ass relativ gutt, do ass esouguer e Prozent drop komm, well se dat och relativ, wéi soll ech soen, ganz gewëssenhaft maachen. An Island ass et eng Fëscherei, d'Fëscherei steet do un éischter Plaz an hirer, an hirem Akommes. An déi wëllen eben och, datt nach déi Kanner an d'Kandskanner hannendrun och nach kënne Fësch fänken an iessen. An déi maachen dat gutt. D'Norweger hu mer elo gesinn, datt virun 10 Joer war do de Cabillaud war eng Millioun Tonne Quota. Déi sinn elo erof op 560.000 Tonnen. Gëtt geschwat, datt déi nächst, dat geet den éischte Januar un, datt do nach eng Kéier 20 Prozent gekierzt gëtt. An hei an Europa hu mer de Problem eben, d'Unioun si vill Länner, déi um Mier leien, déi mat diskutéieren. An dat ass ëmmer, dat ginn ëmmer hefteg Diskussiounen, wa Quote musse bis erofgesat sinn, well awer Aarbechtsplazen do mat drunhänken. Du bass dacks eben och derbei, wann de Fësch kaaft gëtt, soubal en ukomm ass. Do gëtt de Präis net vun ënnen erop bestëmmt, mee vun uewen erof. Jo, richteg. Dat heescht, do gesäit einfach d'Criée, wou de Fësch ukënnt, déi wësse genau, voilà, do kommen Schëffer mat esou vill Quantitéite vun deem, deem an deem. An da wësse se, ok, et ass net esou vill do. Dat heescht, da ginn d'Präisser no uewen relativ héich ugesat an da gi se erof. Fréier ass dat eben iwwer eng Criée, dofir kënnt den Numm hier, et ass gejaut ginn. Ech hunn dat nach eng ganz Rei Jore mat selwer erlieft, war ëmmer ganz spektakulär a flott. An haut leeft dat ganz roueg iwwer eng computergesteiert Auer of an da sëtzt een do, deen op de Knäppchen dréckt an deen huet dann de Fësch fir sech kaaft. E Produzent huet bei der zou gesot, Michèle, du wiers ganz exigent an et wier schwéier de Cactus mat allem zefridden ze stellen, well eben d'Lat esou héich geluecht gëtt. Dat häls de awer gär bäi an dat spigelt sech natierlech och heiansdo am Präis erëm, dass een emol en Euro méi muss bezuelen, fir déi Qualitéit dann och ze kréien, oder? Ah, d'Problematik ass déi, wat ech elo gesot hunn, et kënnt vill Fësch moies op enger Criée un, awer d'Qualitéit ass net iwwerall déi nämmlecht. A fir d'Qualitéit muss een einfach bezuelen. An ech mengen, mir sinn zu Lëtzebuerg awer hei, dass mer eng Clientèle hunn, déi, déi awer e gewësse Pouvoir d'achat huet an déi och exigent ass. An ech mengen, mir mussen do och exigent bleiwen an déi Qualitéit kënnen bidden, déi se verlaange vun eis. Ech probéieren hei déi Froen ze stellen, déi de Cactus Client sech och stellt. Do komme mer natierlech och net laanscht de Bien-être animal. An der Zäit gouf et souguer Leit, déi hu sech lieweg Fësch bei iech bestallt. Dat ass awer elo eriwwer, dat gëtt et bal net méi, oder? Nee, mir hunn viru Joren hu mer domat opgehalen. Do sinn zum Beispill fir Chrëschtdag ganz, wéi soll ech soen, do si ganz vill Kape bestallt ginn, Leit, déi wollten a lieweg Kapen. Dat war da sou eng Traditioun, fir dat ze maachen. An iergendwann hunn ech mer eng Kéier d'Fro gestallt, hunn ech gesot, Muss dat do sinn? Dat Déier, dat mécht dann de Wee do an engem Eemer vum Fournisseur bei eis a vun eis da bei de Client heem oder wéi Éilen, esou Saachen. An do hu mer gesot, komm, mir wëssen net, wéi déi Déieren och herno doheem doutgemeet ginn. Sinn dat Leit, déi dat fachgerecht kënnen? Do hu mer gesot, komm, mir loossen dat einfach vu Leit maachen, wou mer sécher sinn, dass se et maachen. An et gëtt elo einfach näischt anescht bei eis. Dat eenzegt, wat mer net hunn, dat sinn Crustacéen. Ech soe elo wéi en Homard zum Beispill, een, deen et wëll selwer kachen. Mir kënnen net virdrun doutmachen, well e qualitativ ganz schnell géing ofhuelen. Do schaffe mer mat engem Partner zesummen, Provençale. Déi hu schéi grouss Vivieren, déi dat ganz professionell maachen, kachen iwwregens och eis Homaren an engem Court-bouillon, dat heescht, dass se richteg vill Goût huet, net just einfach Wappe. An ech mengen, dass dat dee richtege Wee ass, dee mer, dee mer do ageschloen hunn. Du hues och d'Mark Cactus agefouert am Beräich vum Fësch, och eng Kéier mat deem Nëmmen dat Bescht Label souzesoen, also och héichwäerteg Wuer an deem Beräich. Dat war net esou einfach an der Zäit, mee du hues dech duerchgesat dermadder, ne? Jo, well mer net richteg wossten, a wat fir eng Richtung gi mer. A gutt, mir waren eis do awer ganz schnell eens, wou mer gesot hunn, hei, Cactus steet fir Qualitéit, also wann ech giff, siche mer just déi beschte Fournisseuren eraus, déi eis kënnen, ech huele elo de Saumon-fumés-Beräich, déi eis doranner kënne beliwweren, wat mer dunn och gemeet hunn. Natierlech gi mer haut ganz oft verglach eebe mat aner Eegemarken, wou net onbedéngt elo déi nämmlecht Philosophie derhannert stécht. Wéi ass et mat der Haltbarkeet vum Fësch wann ech e kafen? Ass jo en Datum drop wou en agepaakt gouf. Wéi laang kann ech deen halen an zerwéieren? Mä vue dass mer elo beim Saumon fumé zum Beispill waren, soen ech ganz einfach, Wat ganz oft gekuckt gëtt, wann ee sou Haltbarkeetsdatumen festleet, da ginn Analyse gemeet an esou weider an da kuckt een eng Bakteriologie. Mee wat ganz oft net gekuckt gëtt, ass dat Organoleptescht, dat heescht, wéi schmaacht d'Produkt. A wa mer elo e Saumon huelen, ier eng bakteriologesch Degradatioun ass, ass fir d'éischt eng chemesch, dat heescht, d'Fetter gi ranzeg. An ech soen ëmmer, et soll een net eppes kafen, fir ze soen, hei, en hält sech nach a 14 Deeg an den leschten Dag iessen. Also mécht ee sech selwer kee Gefalen domadder. Du bass soss och fësche gaangen an hues och festgestallt, dass net onbedéngt ëmmer dat Bescht d'Frell direkt ze grillen oder wéi och ëmmer, soubal se aus dem Waasser ass. Nee, ech hunn och eng ganz léif Anekdot do. Dat heescht, viru 15 Joer ass Fischzucht Urteil bei eis komm. Si hu gesot, Mir hu vill méi schéi Forelle wéi déi, déi Dir hutt. A si haten och Recht. Mir haten dat déi Zäit bei engem Fournisseur, deen dat e bësse méi intensiv gemeet huet. Si hunn dat manner intensiv gemeet. Hu gesot, hu mir gesot, da kommt erof, mir schmaachen dat zesummen. An hir Forell war wierklech vill méi schéin. Hu mir se geschmaacht, hir hat kee Goût. An et war gutt, datt ech virdrun, kuerz virdrun, esou eng Etüd iwwer Frëschheet vu Fësch gelies hat. An du sot ech, Wéini hutt Der déi Forell geschluecht? De Moie ganz frësch, soten d'Dietmar Zeien deemools. An sot ech, Ok, dat ass de Problem. Voilà, déi war ze frësch. An do hu mer d'Degustatioun dann e puer Deeg derno gemeet, wou se dann den Dag virdru geschluecht ginn ass. Do hat se Textur, well während dem Rigor mortis, also der Leichenstarre, Do geschitt, wéi do ginn Enzymen an de Muskele fräigesat, déi am Fong d'Textur an och de Goût bestëmmen, firwat dass Fleesch och erofgehaange gëtt. Komm mer schwätzen nach e bëssen iwwer d'Mullen, Coquillagen an Austere. Mat de Mullen ass et jo esou, dass mir Lëtzebuerger ëmmer soen, wann en R am Mount ass, dann ass Mullenzäit. Dat ass awer nëmmen nach bedéngt wouer elo, och doduerch bedéngt, dass d'ganz Welt quasi d'ganzt Joer Mulle freet, ne? Mä komm, so esou, D'Geschicht mam R am Mount, dat war déi Zäit, mengen ech, wou d'Mullen auch mam Zuch op Lëtzebuerg komm sinn. Do huet een natierlech, dat war net gekillt, do huet ee missen ofwaarden, datt d'Temperaturen dobaussen e bëssi erof waren an da si se eriwwer komm. Mee haut kann ee soen, mir fänken an den leschte Joren, geet d'Saison Enn Juni un an da muss ech soen, sinn och d'Fleeschgehalt relativ héich, schonn iwwer 30 Prozent, dat hate mer elo e puer Joer, datt se wierklech gutt ass. Mee et mierkt een, datt och déi Saisonen sech sech verlagert hunn. Soss konnte mer d'Mullen bis, soe mol, Abrëll, mee elo ab Februar mierkt een, d'Temperatur geet erop am Waasser an da soubal d'Deeg e bësse méi laang ginn, da fänke se u mëllegeg ze ginn an da hale mir och op domat. Ech fannen, et soll een net eppes d'ganzt Joer duerch maachen, auf Gedeih und Verderb. Wann eng Saison do ass an d'Produkt ass da gutt, da soll een et iessen a fir de Rescht, voilà, soll een et einfach si loossen. Virfreed ass déi schéinste Freed. So mer mol, wat ass den Ënnerscheed tëscht enger Mull an enger Bio-Mull? Komm so sou, am Prinzip dat nämmlecht. Mullen, mir hunn op eisen Mulle stoen mol éischtens Élevage. Mee Mull gëtt am Fong, gëtt se wëll gebuer. Dat ass am Fong e wëlle Coquillage. Mee doduerch, datt d'mënschlech Hand agräift, obwuel se net gefiddert ginn, muss een Élevage drop schreiwen. Bio ass elo ganz einfach, well se ënnen aus dem Seeland, wou se kommen, ass d'Waasserqualitéit extrem gutt an duerfir, Hu se dann och hir Mullen bio-zertifizéiere gelooss, wat kee Problem war. Wat ass e Qualitéitskrittär bei der Mull? Kleng, grouss, déi eng hunn déi eng léiwer, déi aner déi aner léiwer, déi eng mat méi Fleesch, déi aner mat manner Fleesch. Jo, mä ech hu mol einfach, de Lëtzebuerger huet am Allgemeng gär eng Mull de Zélande, eng hollännesch Mull, well se méi grouss ass. Et ësst ee se och méi schnell. Ech iessen och heiansdo Mull de Bouchot an ech muss wierklech soen, da si mir laang domat am gaangen. Den Alter spillt och eng Roll? Jo, Mull de Bouchot zum Beispill ass eng Mull, déi just 18 Méint al gëtt, well se vun deene Bouchote mussen erofkommen, well d'Bouchoten virun de Wanterstierm aus dem Waasser mussen eraus, soss gi se mat de Stréimunge mat weidergeholl. Duerfir huet déi just 18 Méint. An déi hollännesch Mullen, déi wuessen um Buedem an dat sinn oft Mullen, déi, jo, ech soe mol, heiansdo 3 Joer hunn. Dat hänkt vun der Saison of. Wann der vill do sinn, dann hu se och emol 3 Joer. Wann der manner do sinn, muss se heiansdo e bëssi éischter huelen. Gi mer da bei d'Coquillagen, och eng ganz interessant Geschicht. Do gëtt et jo Häerz wat begiers de am Cactus. Jo, also am Fong ee vu menge Favoritten. Also ech hu Coquillagen immens gär, well et eppes ass wat guer net opwänneg ass fir ze preparéieren. Et geheit een an en Dëppen mat engem Schotz Waasser oder engem Schotz Wäin, fir dass e bëssi Donsen entsteet, an da kritt een direkt eppes, wat extrem vill Goût huet. Dee Jus, dee se ofginn, deen ass esou schmackhaft an da brauch een net méi ganz vill Saachen dobäi ze maachen, fir dass een direkt e fäerdege Plat oder esou en Tapas oder esou Saachen huet. Also ech, ech iessen dat ganz, ganz reegelméisseg. Coque, Vongole, Palourde, Präre, Couteau, jee, d'Lëscht ass immens laang an alles d'selwecht einfach ze preparéieren. Jo, an do ass och flott, well mer eise Fournisseur direkt och hei vir zu Yerseke hunn. Dat heescht, dat gëtt alles frësch aus dem Waasser all Dag geholl an kënnt dann bei eis bannent e puer Stonnen op Lëtzebuerg. An da si mer erëm beim liewegen Déier, well déi sinn och lieweg. Déi sinn och lieweg, dat geet natierlech net anescht. Jo, an déi ginn dann natierlech och ofgefëllt, esou wéi dat soll sinn. Déi ginn nach eng Kéier vum Sand befreit, souzesoen, wa se dees. Dat heescht, si ginn purifiéiert, wéi am Fong all Coquillage, dat heescht d'Mullen och purifiéieren. Wat, wat heescht dat? Dat heescht, si ginn a Basenge geluecht, wou am Fong fléissend klort Waasser duerchgeet. Dat heescht, dass sech éischtens vum Sand befreien, awer net nëmmen, well am Waasser hues de och natierlech virkommend Bakterien, déi fir de Mënsch net onbedéngt ëmmer kënne gutt sinn oder esou. An och déi Bakterie ginn domadder ausgespullt. D'Austeren, och e flott Thema. Do gëtt et jo och verschidden Zorten. Wat ass besser, wat ass net esou gutt, op wat soll een oppassen? Mä Austeren, do musse mer kucken, wéi gesot, haut hu mer ganz vill Creusen, wat am Fong keng europäesch Auster ass. Ursprünglech war déi platt Auster d'europäesch, déi an de siwwenzeger Joren duerch eng Krankheet bal ausgestuerwe war. Haut gëtt se Gott sei Dank erëm méi. Mee de Gros, wat am Handel ass, sinn Huîtres creuses. Oft soen ech ëmmer Leit, Wann ech mat iwwer Austere schwätzen, déi net esou d'Gewunnecht domat hunn, Ah nee, ech hu se eng Kéier giess, soen se dann, an war awer esou salzeg. Dat ass, well oft d'Leit dee falsche Choix maachen. Ech soen einfach, wann een e Choix mécht, soll een eng affinéiert Auster huelen. An do ginn et ganz, ganz interessant Saachen haut. Mir hunn zum Beispill. Erklär dat mol kuerz, well mir kennen alleguer den affinéierte Kéis. Wat mécht, dass eng Auster affinéiert gëtt? Jo, wéi gesot, dat ass eng Veredelung. Wat geschitt domadder? Do hu mer zum Beispill an der Charente-Maritime oder mol op Plazen, wou s de esou Flossmündungen hues, Dat heescht, éischtens kënnt duerch d'Séisswaasser, wat erakënnt, hei ass zum Beispill an der Charente-Maritime hues déi Klären, dat waren an der Zäit Salinen, wou Salz draus gewonne ginn ass. A wou dat net méi interessant war, ass dat opgi gewiescht an déi Ostréiculteuren, déi Austerziichter hunn déi erëm an d'Rei gehalen an déi placéiere lo Austeren dran. An do ginn da verschidde Cruen, do gëtt eng Fine de Claire, dat ass eng Auster, déi ass da während 14 Deeg dran, bis zu enger Pousson claire, déi iwwer e puer Méint dra wiisst. An d'Spezifizitéit vun Deene Klären ass einfach, dat ass e Gemësch vu Séiss a Salzwaasser. D'Séisswaasser bréngt natierlech mat, dass d'Salzgehalt an der Auster, de Goût, erofgeet, dat heescht gëtt vill méi douce. Awer si bréngt och, d'Séisswaasser bréngt och Phytoplankton, dat heescht do ass relativ vill Plankton an deenen, an d'Auster, vue dass se d'Waasser filtréiert fir sech z'ernieren, erniert sech vun deem Phytoplankton an doduerch gëtt se fett, obwuel et näischt mat Fett ze dinn huet. Eng Auster ass awer ëmmer nëmme moer, mee si, si chargéiert sech mat Glykogen. An dee Glykogen, dat ass, mécht, dass d'Auster esou e liicht, soe mer einfach e bësse gezéckerten Hannergeschmaach huet. An ech mengen, et soll een éischter, wann een ni eng Auster giess huet, vläicht domat ufänken. An dann huet de Mënsch jo ëmmer Léisunge fir e Produkt op enger héijer Qualitéit an och fir d'Aen ganz appetitlech ze zerwéieren. Duerfir gëtt et zanter enger Rei Jore steril Austeren. Kanns du vläicht kuerz erklären, wat do den Hannergrond ass? Mä steril, jo, dat sinn Triploiden. Dat heescht, do sinn am Fong Geniteure geholl ginn, déi ebe biologesch manipuléiert gi sinn. An déi am Fong, déi Kanner, déi se zeugen, d'Auster ass jo Hermaphrodit, dat heescht, si ass enker Männchen, enker Weibchen, dass déi Kanner, déi dobäi erauskommen, déi kleng Austeren, steril sinn. Dat hu se am Frankräich hu se dat am Fong erfonnt, soen ech emol, fir och während der Summersaison kënnen Austeren, do wou se mëllecheg sinn, am Fong net méi gutt schmaachen, mee wou d'Touristen awer do si fir se kënnen z'iessen. An ech muss ganz éierlech soen, ufanks, well ech e bëssi puristesch och an deene Saachen do sinn, wollt ech näischt dovu wëssen. Jo, et sinn awer mëttlerweil esou gutt Produiten, vue dass d'Auster d'ganzt Joer wiisst. Dat heescht, et muss ee wëssen, wann eng Auster sech bis reproduzéiert, dono gëtt se moer. An heiansdo, eng, och eng gutt Auster brauch dann heiansdo e puer Méint, bis se gutt am Fleeschgehalt ass. An déi hei, déi gi jo, déi reproduzéiere sech net, dat heescht, ginn och net moer, mee wuessen am Fong d'ganzt Joer. An ech fannen, do si richteg gutt Saachen um Marché an ech hu mech och do, muss ech ganz éierlech soen, gebéit. Also 0, 1, 2, 3, 4, dat seet jo d'Gréisst aus vun der Auster. Dat ass elo kee Qualitéitskrittär onbedéngt. Nee, dat ass, deen een huet se gär ebe. mat méi Fleeschgehalt. Ech muss éierlech soen, ech hunn heiansdo deemno wat fir eng Zort Auster, geet mir eng Nummer 4 duer, well awer trotzdem vill Fleesch dran ass. An du bass kee Frënd, hu mer och geléiert an deene Sujete vu vill Zitroun, Schalotten, Esseg. Du giffs d'Auster am léifsten esou iessen? Jo, dat kann ee vläicht maachen bei enger Auster, déi aus dem Mier kënnt, eng Pleine mer, déi wierklech just no Salz schmaacht, fir dat Salz vläicht e bëssi ze cachéieren. Mee ech soen, eng gutt Auster, déi wierklech subtil Goûten huet, soll ee esou schmaachen, soss mengen ech kritt een déi Goûten net esou richteg eraus. Also ech resüméieren, Nohaltegkeet aus klenge Produktiounen, kuerzen Transportweeër, gudde Produkter an da komme mer natierlech bei ee Punkt, dee muss sinn am Fësch, dat ass d'Verpackung. Och do probéiert esou nohalteg ze si wéi et nëmme geet. Jo, natierlech. Mir hu lo, ech soe wéi eise Saumon fumé elo, eis Mark, hu mer ëmgestallt. Ech menge virdrun hate mer fir 150 Gramm Saumon, deen am Emballage war, has de eng hallef Poubelle voll Emballage. Elo hu mer mol einfach dee Karton, dee jo och Sue kascht, wat jo näischt bréngt, deen hu mer elo einfach emol ewechgelooss. Hu mer gesot, bedrécktenen Plastik, dat geet och duer. Ech mengen, et géif och elo emol duergoen mat allen Informatiounen, déi mir de Leit konnte ginn. De Rescht sollen se am Rayon froen. Ech mengen, Är Leit si gutt getrimmt drop, fir de Leit ze äntweren, oder? Jo, richteg. Oder wa se méi wäit wëlle goen, ech sinn och ëmmer ze erreechen. Also, dat ass kee Problem. Nëmmen dat Bescht. Villmools Merci, Michel Gallo. Merci Iech alleguer fir d'Nokucken a méi Informatioune kritt Der natierlech och op cactus.lu.